Y es como que no le sigo claro, no sé cómo se cambió. Sorry. You know what? Never mind. Lupe, tú no tienes otra opción, Henry tiene otra opción. ¿Por qué no te paras? Si quieres párate, te tapo los pies, pero parado. ¿Ok? ¿Quieres? A ver, párate. ¿Ah? ¿Sí? No, pero tienes que pararte, Guadalupe. ¿Quieres parar? Look, it's going all the way down. Oh no, it stopped. Oh, I see the people that are shooting it. They're on a boat. Oh my gosh, the